Shalom man banta kerinana. Enda aku pake handphone si la biasa. Ya. Dame man banta kerinana. Lit kalak nungkun penungkunen si serius man bana, e me, engkai makana lit kejahaten doni enda? I ja nari bena-benana kejahaten? Andina Dibata Mada Kuasa, engkai maka ijinkenNa lit kejahaten? Engkai makana ibahan Dibata kemungkinen potensi lit kejahaten? Penungkunen enda iukuri kalak si tuhu-tuhu rukur, e me kalak si ngukuri Kata Dibata. Tapi lit pandangen-pandangen si labo payo menurut pustaka si la Alkitabiah. E me pandangen-pandangen si ngatakenca makana lit andil Dibata i bas manusia erdosa. Situhuna secara hati nurani, secara logika, enda labo mungkin. Bage pe Kata Dibata ngatakenca makana labo mungkin. Engkai? Secara hati nurani la mungkin Dibata jahat. Secara logika pe bage ka nge, uga ka banci Dibata si bujur sekaligus jahat. Bage pe Firman Tuhan ngatakenca, Allah adalah kasih. Dibata ndai badia benar, la lit si lepak bas Ia. Tapi engkai makana lit kejahaten? Enda me si man ukurenta suari enda. Si pasti labo bas Dibata nari. Tapi Dibata ndai mengijinken engkai? Si pemena lebe ban Dibata nepa manusia enda pribadi. Pribadi ertina banci milih. Adi la banci milih, e gelarna la pribadi, e seri ras batu, deleng, batang kayu, la banci milih. Jadina si la banci milih la bernilai. Si banci milih enda me bernilai. Tapi uga kita menggunaken pilihen ndai, enda menentuken. Enda me itepa Dibata manusia. Tapi sope lenga itepa Dibata manusia, itepa Dibata malekat si berpotensi ndabuh ku dosa. Engkai ban malekat pe itepa pribadi si banci milih. Enda me erbahanca ndabuh malekat ban salah ia menggunaken kebebasen pribadina memilih. E makana tepa Dibata manusia, manusia pe tepa Dibata bernilai tinggi, e me segambar ras Ia, e me pribadi lit ka potensi memilih. I tengah-tengah manusia enda lit dua sora, sora Dibata benar, sora Iblis salah. I tengah-tengah enda duana ibegi manusia. Tapi manusia nininta Adam, pilihna megi sora Iblis. I jenda me bena-benana lit kejahaten. Janah kejahaten enda seh ku kerina manusia, penungkunen. Engkai maka ijinken Dibata? Engkai maka ijinken Dibata lit kejahaten? Coba adi la lit kejahaten. Mungkin nindu la lit penderitaan, la lit kesusahen, la lit manusia saling menyerang. la lit perdebaten rumah tangga, la lit persaingen bas pekerjaan. Payo. Tapi langsung kujabap, la lit idah kemulian Dibata i bas berita Injil. Oh, reh nindu, jadi kejahaten enda izinken Dibata gelah lit Injil. Ue. Gelah lit Injil. Adi la lit kejahaten, la lit Injil. La lit Injil, la lit si munuh Tuhan Yesus. Tapi lit Injil gelah Yesus ibunuh, termulia Ia. Payo. La kin Tuhan Yesus enggo ermulia? Enggo. La pe tepa Dibata manusia, Yesus enggo ermulia. La pe lit perlu Injil man manusia, Yesus enggo ermulia. Tapi engkai makana tuhu-tuhu Tuhan Yesus menderita mate erkiteken kejahaten manusia gelahna lit Injil? Enda me perukuren Dibata si melampaui perukurenta. Tapi enda mbere kesempaten man manusia ikut ngenanami kiniulin Dibata. E makana nina Tuhan Yesus bas Matius pasal 5 ayat 12, "Adi erkite-kiteken gelarKu, kam ipesega-sega, ipalitken si jahat man bandu, malem me atendu. Sebab enggo isikapken Bapandu si ni Surga upah man bandu." E maka la banci la lit dalanna kita meling gelah aloken upah. Bagi Tuhan Yesus, la banci la lit dalanna gelah Ia tersalib guna Ia ermulia, harus lit. Tapi suari enda, lit salah sada cara menghadapi kejahaten. Bas tanku la lit pustaka, la lit handphone, perban ndai iPhone si biasa kupake la kuidah berfungsi, lenga kueteh kai masalahna. Tapi enda kukataken saja man bandu, Daud salah sada raja si paling menderita selain Yesus Kristus guna ndalanken si ngena ate Dibata. Kai penderitaan Daud? E me, isalah mengerti kesusuren Benyamin. Daud menderita perban ibunuh anakna Absalom atena. Jadi, adi la lit kejahaten, la mungkin Daud ibunuh ate, la mungkin Daud isalah mengerti. Tapi lit sada cara Daud menghadapi ketidakadilan, penderitaan erkiteken kejahaten manusia. Nina Daud, bas 2 Samuel pasal 16 ayat 11, nina man Joab, panglimana, "Asum Simei kesusuren Raja Saul, pesega-sega ia, menghina ia," bagenda nina Daud. "Ula ambatindu Simei pesega-sega aku." Sebabna nina panglimana, "Engkai makana ipediatndu biang ah numpahi kam? Engkai makana pediatndu kam raja si urapi Dibata ipesega-sega Simei?" Nina Daud, "Kena kadena kam je? Kena kadena kam je?" Ula ganggundu ia. Dibata nuruh ia pesega-sega aku, menghina aku. Banci kin ambati adi Dibata nuruhsa?" Perkataan Daud enda, enda perkataan iman, janah perkataan si sue ras sura-sura Dibata. Nina Daud, "Ipesega-segana aku, ipelinglingna aku, ihinana aku, gelahna turah mekuah ate Dibata man bangku. Anakku enggo bunuhna tena aku. Engkai maka mamang tendu? Kesusuren Benyamin bunuhna tena aku. Pediat Dibata nuruh ia, gelah alu bage banci aku ikelengi Dibata." Kai hubungenna ras Matius 5 ayat 12? Matius 5:12, ijanjiken Tuhan Yesus, adi si ikutken Ia meling kita, lit upah surga. Tapi bas pengakun Daud, meling Daud, ban dalanken si ngena ate Tuhan, gelah ipasu-pasu Tuhan ia i doni. Kata Dibata enda, 10 tahun si lewat lebih enggo nampati aku. Ngarap aku, Kesah Si Badia nampati kam. Sebab Kata Dibata enda teruji. Adi ban gelar Tuhan kita meling, lit upah surga. Enda teridah arah Stepanus cinder Tuhan Yesus ngalo-ngalo mayatna. Tapi lit ka upah i doni, kenca Daud meling, layar balas, itangkuhken Tuhan ia jadi raja janahna ipasu-pasu Tuhan ia. E maka nampang Daud ngatakenca, "Ikawalindu aku bagi permakan engkawali biri-birina." Janah nina Daud, "Aku bagi biji matandu ibanndu." Pang Daud bagenda ertoto ban ia la erbalas, janahna tuhu-tuhu erkiteken layar balas ikelengi Tuhan ia. Engkai maka ijinken Tuhan kejahaten? Gelahna lit ingan Injil. Peduaken, engkai maka ijinken Tuhan kejahaten man kalak si enggo ngaloken Injil? Gelah lit dalan Tuhan masu-masu kita mbereken upah. Ula mamang atendu, adi kelengindu Tuhan. Meling kam salah mengerti, hina kalak, i bas keluargandu, i bas inganndu erdahin. Inget, ban ipasu-pasu Tuhan atena kam. Puji Tuhan, kejahaten ijinken Tuhan, gelah kalak si erkeleng ate man Tuhan, kejahaten ndai banci dalan Tuhan masu-masu kita mbereken upah man banta. Malem atendu adi banci antusindu Kata Dibata enda. 2 Samuel pasal 16 ayat 11, banci ogendu sada perikop, pasti Tuhan nampati kam. Shalom man banta, Tuhan Yesus masu-masu kita. Amin.